E aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. En kours 5 zour pour bann referee beach soccer in ofisyelman lanse ozordi. Se enstrikter Franse Benchabane Lakhdar ki pe kordin sa kour. Letan i ti adres bann prezan, Vis Prezidan Federasyon Foutbol Sesel Dolor Ernesta in demann sa bann referee pour anmas otan bagaz kot apre de antre zot a kapab form parti group referee beach soccer FIFA. Beach soccer i en zwe ki toultan reste eksitan avek serten kalite, kot la bann atlet beach soccer zot bezwen demontre zot kapasite e konnesans anver sa zwe. Dan en rankont spor, i toultan annan en sitiyasyon tre enportan, kot la sirman bann referee i antre pour zot kapab zwe zot rol e fer sir ki sa spor i ganny kontrole o maksimonm lalwa ki ganny demande. Bann referee beach soccer Sesel i dan en kour pour vreman tipe bann dernyen nouvo eleman dan regleman beach soccer. I Franse Benchabane Lakhdar ki li pe diriz sa kour 5 zour. 15 an konman en enstrikter, an 2018 sa enstrikter ti vizit Sesel. I hope for you, you organize the next World Cup, because have a chance for organize that. And you tell for Seychelles will be have one or two FIFA referees on the next time. But that one is your opportunity. You have big chance, you are here. And some of you, one of you, go possibility to FIFA referees. But is your learning, your working in 5 days. You keep your power for going to the FIFA referees. Not going like this, okay, you go to FIFA referees. No, you're working on the pitch, on the classroom. That is very important. I alor enportan ki bann referee beach soccer i ganny bann dernyen devlopman lo regleman sa zwe, kot louvertir ofisyel, Vis Prezidan Federasyon Foutbol, Dolor Ernesta, ti demann bann zofisye pour kontinyen gard zot azour avek devlopman. Fodre zot konnen ki dan sa kour, akote fer byen, i osi annan de referee ki kapab pase e form parti referee beach soccer FIFA. Which is very important for the development of beach soccer in Seychelles. As we know, beach soccer is fun. It is especially fun for us because we all grew up playing with a ball on the various beaches of Seychelles. This is why the hope is that we become better and better. But today, as a game or as a sport, it is fast developing and fast being accepted, even in countries which are not as privileged as we are, with a lot of empty beaches. The most important purpose of the gathering, the 5-day gathering, is finally for our instructor from FIFA to be able to identify two amongst you who could potentially next year, this year or next year, become FIFA beach soccer referees. Sa kour beach soccer FIFA in konmanse Lendi le 25 Avril e i pou terminen le 29 Avril 2022. Nou reste avek foutbol, kot nou vwar bann match ki pou lo progranm demen. La an tou pou annan trwa. Dabor dan match Premier League pour bann lekip Praslin La Digue, 4 er dan Stad Amitie, Côte d'Or pou zwe kont Light Stars. Sa match pou osi an direk lo Radio Sesel dan kad Radio Foot. Par kont, Stad Linite pou annan de match Championship, 5 er edmi Tigers pou rankontre Perseverance e apre 7 er edmi Bel Ombre pou fas kont Mont Fleuri. Dan bisiklet, sa lasosyasyon an kolaborasyon avek Lanbasad Endyen isi ti yer organiz en balad bisiklet otour lavil Victoria. La ti annan partisipasyon bann siklis lokal ek serten Endyen ki pe viv isi. Sa i tonm dan kad bann aktivite pour mark selebrasyon 75yenm laniverser lendepandans Lenn ki selebre le 15 Out. Prezan ti Sekreter Prensipal pour Sports, Ralph Jean-Louis, ek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sports, Jean Larue. Pour komemor 75 an laniverser lendepandans Lenn, O Komiser Lenn, Zeneral Dalbir Singh Suhag, ti organiz en pti aktivite pour sa zour. Zot ti osi deside fer sa ansanm avek lasosyasyon bisiklet, kot apre tou bann partisipan ki ti la ti ganny sans fer 10 letour lavil Victoria. An tou ti annan 35 partisipan ki ti'n anrezistre pour partisip dan sa lakours. Tou ti konmans devan Euro Medical, desann direksyon Lapos, mont par kot Moniman Laliberte, antre par kot Cable, la zot pou kontinyen sa letour lavil 10 fwa. Zis pour rapel ou ki sa premye 10 letour ant sa bann Endyen e siklis Seselwa i en pti letour amikal. Dan dezyenm letour ki pou fer 15 fwa, sa fwa si i en konpetisyon. La bann siklis ti pe zwe pedal menm pour kapab annan trwa ganyan apre lakours. Kantmenm en pe letan bann siklis pa'n annan aksyon akoz pandemi COVID-19, sa bann siklis ankor annan zot bann skills. Apre fini fer letour lavil 15 fwa parey ti'n ganny progranmen, an arivan laliny finisyon, Jaden Sinon ti fini premye, Ahmad Harrison dezyenm e Stephen Bell ti sorti trwazyenm. Zot ti osi ganny prezante avek zot lakoup alafen seremoni. Lakours, mon war li en pe fasil, akoz en pti lakours osi, e i vin parey en training, en training menm. Ti ekspekte petet sorti premye? Wi, depi konmansman training, mon ti'n dir bannla, premye lakours mon anvi premye, konmsi sorti premye menm. Bannla in fer dan mon faver, dan mon gete. Apre osi mon menm, mon servi lespri, mon atak en pe boner, konmsi mon ale. Ou ti konfidan? Ya, mon ti konfidan. Fransman, laverite, mon war lakours ti vreman fasil konmsi, akoz i annan for relansman konmsi dan sa parkour. Aprezan mon vi ki en boug ki fer byen lo track konmsi. Prezan ki mon war bann relansman konmsi ti vreman fasil pour mwan. Kan mon pe, konmsi like, mon pe train pour Commonwealth Games. Aprezan mon pran sa race konman en lantrennman pour mwan konmsi pour sa bann relansman dan lo track konmsi. E nouvo chairman Lasosyasyon Bisiklet Ahmad Arissol in dir ki pandan sa dernyen 2 an, zot pa'n kapab organiz okenn konpetisyon akoz sa pandemi COVID-19, me in dir ki la avek sitiasyon ki'n stabilize, byento zot pou konmans bann konpetisyon avek bi prepar bann siklis pour bann konpetisyon rezyonal ensi byen ki enternasyonal. Lasosyasyon li menm li en pe dezord kot rezistrar. Ex-chairman avan pa'n fer nanryen pour fer lasosyasyon an mouvman. Apre COVID in vini, me selman malgre COVID in vini, ti deza annan issue la. Vreman, tan COVID in vini, sa issue in arise. Apre sanzman dan pei osi, sa issue in arise, kot ou war nou bezwen fer tou keksoz official. Nou ganny en bon pe led ek NSI, mon tre kontan pour sa. Apre, Olenpik osi in donn nou en pe sipor, apre rezistrar osi in eksplik nou ki bann step forward ki nou pou fer. Apre dernyen kou nou ganny ankor en lot led ankor avek PS pour Sport, mon very grateful avek sa. Apre osi, pli enportan, sa bann siklis ki'n mobilize pour fer sa sanzman dan sa lasosyasyon, mon ti ava voudre zot kapab bat en lanmen pour zot lekor akoz ti'n ler pour nou fer en sanzman, ou konpran mwan? Dimoun in la pour tro bokou letan, dimoun in an dezord pour tro bokou letan. Napa keksoz, i pa an lord. Ya. La zisteman, kan ki zot ekspekte an aksyon? Well, la nou pe esper kredibilite avek rezistrar pour nou kick in lokal pozitiv. Apre, lo kote enternasyonal, nou still ankor pe esper rezilta, akoz menm dokiman ek rezilta, sanmenm sa ki fer nou bouz lokal, bouz enternasyonal osi. Yeah. Okenn problenm ki zot pe rankontre avek rezilta? Well, pour le moman, non, nou pa'n ganny gran difikilte ek rezilta. Rezilta, li osi, i pe met son keksoz an ord, li war. Prezan nou bezwen step in dan sa direksyon. Sa, i annan bann retar ki vini, selman retar i pozitiv li, akoz nou bezwen fer li drwat. Dan basketball, ozordi, nou annan viktwar 67-40 pour Mont Fleuri Ballers lo Baba. Sa dan kad match Pool B pour bann zonm dezyenm divizyon, tournwa Curtain Raiser. Aksyon dan kad sa tournwa Curtain Raiser i kontinyen demen avek ankor en match, 5h30 Drifters pou zwe kont Baya, sa dan match Pool B pour bann zonm premye divizyon. E sa match parey lezot pou zwe Victoria Gym. Me vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.